rekaman to Storyteller London. Adik, ibadat saya faham entama. Hip hop kecil teh. Dan kamu yuk. Syang. Pishim pisah na ipa mensyuat mentah ilak klan. Pinap ai nok pisah ti jonga mentah. Teh kata temlong pi. Balai ba kamlong. Mengan sa ai himang ai pa jam pi. Pin asyu kum lu haba mentah ilak klan. Ngala teman. Setangkat no ngala yap. Pi te pitak selaman yap. Danga ayah pi pisah. Ada kenduk habnang yu pa jam pi unpan biang. Pi dum periap dah katak por. Te mano pas aki bang ngala dap ai pisah pi. Pas kau ai. Nam lapan ai pi ngasa ai himang ai pa. La syuang pi henrej pindang ya kenduk uriu yam. Keliap tang saya bisa tip kumta. Nga syuang kai. Tate hab ai himang ai pa. Piti kena benda kenduk buat usah benang. Ada bom ya kenduk te ngasa ai dah pi nda pi layap. Tete handai nak pi. Hip hop kecil teh. Ba. Oi, Ba. Kita kami yuk. Syang. Pai kapan ke pisah na pi. Bisa yuk. Pisah ba pishim na ipa. Oh, pidi kakun jong untuk pa balayap na. Sayap na yun ipa jongi. Oh, ipa jong pi balong dur kumnum tu. Belum dur kum nanti pi. Tate pim dei kun jong pa. Pishim pisah na ipa jongi revo hajar piklam ai syuh do mentah. Kasi speaking thlun he. Tapi kau keran kai dak Hindi dak English. Hindi, English. Hindi janta. Janta ande. I speak Hindi, you speak Maram. Can you speak English then? Kan. What are you talking about? I can understand. Talking Hindi, talking English. Kerana kasih wala ai na tu pisah jeng pa. Ông ipa jong pi wat nom lai than jong am ai fik sundon. Pimai syuh te lanu. Ngam sa ai din dalayo. Lakan nasian syuh bumpat dia si bumpat dia. Te pon pa dia. Habang ngam pa dia te kum dengan ong balayo. Te lanu finai. Dalayo ke sa ai. Te lanu kai? Dalayo ke. Kemudian te melang pi. Dadam long te nai wan pan syu. Pi ba syuh bumpat ai be. Ada don ba ai te bam ai ta bam don ba ai. Ya pi ni sai pulen na. Ha, kam la kata. Ông muat lanu finai dengan lina. Ngam sa ai kulit ndala ai kulit ma pi. Ngin sai pulen na pi. Pun stang nong dai ram. Channel, please tell to your friend. If you don't like, please tell me so that I can make it the best. Thank you for watching.